Morning Jack. Sono masiku amenewa ngozi za ndege zaonjeza kwambiri. Pafupifupi wiki iliyonse pomapezeka kuti kwagwa ndege zake zing'ono eti ndife zomakhala zambirimbiri olo reporting yakeyo. Koma apapa kwachitika ngozi ina ya ndege ku Bangladesh. Ngoziyo yachitika lero lomwe pa 21 July masana pamene ndege ya ku Bangladesh Air Force akuitcha F7 inatenga anthu kupita ku training, imapita ku training. Air Force yo ili ku capital city yawo ku Dhaka. Ndege yanyamuka ikuuluka akunena kuti inakumana ndi technical fault. Fo pakali pano sakudziwa kuti chavuta ndi chani. Ndege yagwa koma yagwera pa skuluyo akuti mbali ina ndi college, mbali ina yonena kuti kopita ana ochoka zaka 4 mpaka na 18 ndi pavulala anthu ambiri. Akuti ngoziyo yapha anthu at least pakali panopo 19 amene akudziwa, pamene anthu pafupifupi 83 ali ku chipatala avulala kwambiri. Pa anthu 19 ipo amene amwalira ndi pilot yemwe wamwalira nawo ndizovuta angofunika black box kuti mwina adziwe kunena kuti chinavuta ndi chani, especially ndege yotiso ya military. Boma la Bangladesh lapanga announce National Day of Mourning and Prayers kuti kulira anthu amene amwalirawo. Apapa vuto lake sikukwera ndege kokha komwe kuli koopsa, komanso anthu ambiri amakhala kuti ndege yangu agwera, iwo anapanga zawo akupanga zawo ali busy, basi ndege ikwenda zake yoti ikugwa ndikupeza kuti kwagwera iwo. Akuti anthu ambiri amene avulala facha moto fuel mene ndege imayaka, anthu amene ndege inagwerako anapsa nawo. Ma rescue team a fire ali kumeneko akhala kuyesera kuzimisa moto, pamene chigulu china amene chikuonekera ma building mangoyima kumayang'anira eti nangati anipena pakakhala moto ndizovuta kuti mutani. Masini ake opsa kwambiri kuona pamene pakuyaka moto ana eti akuti pamene yagwera penipeni ndi pa Milestone College. Nde imeneyo zomwe ikuchitika ku Bangladesh. Pakakhala ma update ena tiponyaso zikomo kwambiri.